bw'umuguzi. Mchumu likirelia bono nainde buna botambe tigankwa liganiga asumuru libeli sirito libonera kusangana ukwana mange litomule kirali agenda tekokolekana asichinse mu otera kumanya sobo angale na sobo ime ekreto kusangana ukwana asenchira yabene gwetera Ndizi TV obwansu bwomugusi nyana bono nabokondera gotobwati agwetera nsemeli mtandao semu ya Facebook Ndizi TV News digital nabogobona nsemeli ya YouTube nabogotobwati buna Ndizi TV News elibono nyara konyora ayamo na yanda mange asenchira irenkiranuke manande ne mambiende ntegeruma igayo gukora kurwa asomuro beli bwensa akeni kubona tu asoira asomuro beli bweli surito erito sanga mona gweka chensa isano ne mochia wono mambia ekrabali kibaito bali chense tunara kumulekana lyagande tokolekana tokumanya suwe mena sobu agare tonyara gusanga aso obwa manyiro muroboli buna botambeli tokole Jumatatu ikajuma ojakira chense nyecha mambia ka chensa isano ne mochia mambia ngana tokumulekera bona lyagande tokolekana sevnyoro iske myoro chense chionsi imene sikolongorwa guse chinkongo chionsi ya sobwa garitona gukomanya naria ya agendrete ago kolekana inyira bono bunenchire muri tukeli gali aramisi sitariki emeronge bere na isana isa tumutinyo gatano na kabere na mange bono to kwaliganirete ayo bono ngochi gukomanya asenchire rengi yakegima hekartoko ndrago sanga amo naje gobono mwanchu muri tangana kegima eyema seyemo tiganda kumanyibuna amatukoni gagendrete kumya kama tukoni gagendrete gusuka ekerobono amatukati galite ikomineli moriyo oka eli motochiko so asensemeliyo bochoriyo bonene bole bosi mwanchu muri tukoli gore gategata matuko 12 boni kana matukati gategeka 11 elibontinyale goso ngasensemeliyo bochoriyo bonene ubono buchi okolekana stariki kendo mutinyo gatano na gatatu omutinyo yonko litukole Jumapili togosoli iginyoro bochoriyo bora kolekane ali tukole Jumaine stariki kianda ekerabono abantu bonse bagendrete kweroberia bosio bu yakere koko na kisiasa go chikokolekana inyora bona Azimio 1 Kenya niko bagendrete chikambe chinsem omubuli wa Kenya kwanza niko bagendrete ne chikambe chinsem imiye county ya kisiasa niko bagendrete kubwata anse ane bali bakulige birugo byo governor niko kurwandro ko tinde kororo kumusana niko kororana sensem yo kulige chikure county ya Nyamira boy go barwandre mbarati kana maiga yonenga ke ya siasa niko bona maberra gendrete ko ene kiwa chinsem okolendo mulembo oronororo mabera yo kuligi chikura ngande kuligo chenseme yegobono nayo muligerelia kero bwero bereti ena kina wacho romurayi ore omoronge gotigana na yubono mwancho muligerelia ase orgongoro itorwa gusiana nake ngakinere goika tuatebana omurakero soiro kuboro kwa mache akini kolende enseme njanya koba numurakero monene ngikerigetakire asensemo yokonyara kolenda ebintu byeitongeregetakire asokonyara koligerelia amangana ye environment tubata amangana climate change yani ogonchorere kwelira kotokoro wanchorelia ngakete mbura ya tobo kendo bwacho mugasoba ngikirigeta kirichindagira nje chibonto gusumekwa eliko nyara kogendera gotwale endagira nasorongurwa gusi uri tukuri lero inje gotwaro muobisa uri tenete bono ensemeli ya climate change so gonjorere kwelire kurwase county ya Kisii oito gosangana karochera gire chinse isano achia bono mambia kolendeli tangani kigima tegono tomera noyo mo obo abwatani asensemeli yo kolenda na koigeka amache asorongoro iturwa gusi igoli tangani kimanko ende eyemasemo oika sensemeli ya Camel Park ekerobono omurikiton Demo Steven ara senseme yo anyara gote boniga umerane no manyoyo mo oyo okora anena senseme yo koyeka macho go to ko kwa mache anyara gotumaina nkigetakire anene asenseme ya water conservation and preservation na kigetakire macha alendwa amacha yanara lienko to atwara machi nsemo chininjira machi stayo ne bana serikali ya county nyombaje stabwatia machi ndra macha gotoka ngakenda macha burasenga kientambe iko wantu gotomera nango no yomo oromuteni kurwa ase kyombeke mo kia mache ekibono keko supply ya mache ana senseme yeto ya Nyanza abigo ne county ya Kisii gobono eyemaseyemo Demo Steven kurwensemo ya Camel Park onye ko ngibwete andake tumanyi nkikigendreto ose andake igoro yo okoige kwa nabo igo kukolenda kwa mache anase county ya Kisii na kiyaberege okolekana anena sama tukawanga eme aseyemo wekensemeli ya Camel
Kwete mase mo Vincent Onyancha kurwa somoro weli sole itasi ni Kiandizi TV na lero iga ni maite ese orongo rwa gusi gatie bintu bikuru mono me county ya Kisii ne county ya Nyamira ne agenda ya machi gatia barayi bali bakuvulie kirogo na bali baregeti ni maite bantu bange baramanya igoro manyivwa macha sorongo rwa gusi mbisi makito ganeti amacha itonga ya lero iga nimbe gingo sange ya mase mono mumanyi wa mangana ya machi kurega sorongo rwe county ya Kisii urabe gotebia mange igoro ya machi nkayorongo rwa gusirore ase agenda ya machi na kirikira koru elinde konyara gukini igoro ebirengo bya machanda kira konyara kumurangeri bono anyare gocha aiga ando anyare gusangana itu imeya umurobeli bweli sole itu ndaka mange igoro manyi wa ibuli yabwate igoro ya machi litangana pina otebi elietali yao na o manyi bwa obuli yobwate esamana ya machi nkikeli otenerite no inje asamarita nkurukuricha Dionsongo igonde ase a committee kuruku Lake Victoria South Catchment Area Advisory Committee to advise amangana water conservation and water resource management. Matitara kolera mange gore ya serikali reboni gainki ya kolera semana ringeta mache inobene kyombekia ino ingi kelimu akolera indio usoete se kyombekyo na ingi mu akolire ase miaka yetere ko rwa semana ringeta mache no ase kiombe yuna kwa nirase regional level lakini ase kiombe ntubwate kintu tokoroka Mugusi Santa Water Resource Users Association yubono tuakore bintu binge koruni ntubwate kitu chache north and south lakini ntubwate Water Resource Users Association chinyinge chire around 10 in Kisii ntubwate Nyakomisaro ntubwate Yabe ntubwate Nyangweta ntubwate Nyamache nechindi lakini chiabere chiko kora mangana mange yugo chako protect amacha so ntubwate bintu koroka buna bono ebyombe bikorukuchirwa ebyombe byaro siri egento koroka what subcatchment management plan subcatchment management plan neliye ko mugwikaransa within a subcatchment yeyu mwapangana kimogo cha kurenda amacha imaite ibide binte binge weseberi abamanyi bamangana ya machi barabe bakumanyeso bwe migrende bonese omo uri utaramanya mangana mange goro yobusansi bwa mache esorongo rwa gusi osekisi kandi kiroko nyarigereri naki uratebe agenda ya mache ebirengo birito bwate mbisa ine na kiroko ure map ya mache esorongo rwa gusi no ase boniga still bado ntorekera nonye ndatebe nonye 10%. Nyingi yorete ntwa sukuma aba MCA buna egento koroka erua council bakarete motion yogo protect the riparian lands echiche abantu bali angina roche gali nende toka ntotemete konya kuimiza abantu igoro ya kurusie meteye ekare konywa macha mange na nonye meteri babegete around chinsoko so that chinsoko nchi chiome abantu babura mache Matese gusia iga eyere Highland to wate terrain abantu bawate terrain ere igoro gose sabo manyibero mabate aba topography rongoro rwa gusi challenges kichiri chibu ate so go supply amacho chinse mo chinyinge wetero manyibero no sekyombe ino obotuki ino no ase Kisii bunere Kisii inchena bonda sabe sana Kisii county government nonye riegocha ndaba sabe buna batike kolengeria mangana ichi boreholes Chibols is meant for Kisii mono. Kisii, we need to use what we call surface water. Groundwater mono to affect to what to be to krokachi aquifers. Chitangi chirichi amache chire sa say ground. To go chi affect mono ribaga to wente ko tumia macha ya agominyoka roche igoro. To manya korosi chi water supply na inde tumanya kubeka chi reservoir so that wake amache ko chitangi goche bitunu igoro alafu tumanya ku supply amache through via gravity. Maite bangina bange barigeti ndizi TV chinsa vune chigani maite bali bagosavekero bamona monekero go kia bangina usoba women rep nebirogo au maigule magotebenga kientambe ntobarusi ebibuyu kurwa semetu ya ino tobaletera machi etap agenda ye kikelie ireretera nyara goikirani ugu chinse mo chinyinga sorongo rwa gusi wikira bono na kiki nakwa nanateba buna totige bintu byo korengeri chi borehole mono ebintu toke ire tutakire tonyore chi water projects chi water supply projects chi nene chibwate some bigger magnitude torengereri gochi vision 2030 and beyond nonye vision 2050 lakini tokorengeri umete chibols ichi okolire supply ye borehole by the time bagocha kubeka supply
gosene kijiji gete okonyore supply ya ego cha bantu buna around 100 to 200 gose 300 lakini ritokobeka major water projects yokonyore project yegere projected go supply abantu between 3500 in fact tari abantu chi homestead 3500 to even around 4,000 households. Kenda kuna chage mate bikurwa sensemo ya kabere styo bunanda kebiro bya ito nkwe kuchikoera bire ikonto chikokora eserikali gochiwaswa ye county ingera koreke ngao rinda machanya gutoka sobonga sorongorwa Kisii county. In fact egende kiwa kwandi kurebirobo ndutaite Kisii county eteme serikali irigo next eteme sana erigire richi ntobote chi wetlands ichi everywhere biribire main vachiteme bagende BP mubionspi bamanya gukora ki bamanya gukiza gazette so that abantu ba interfere na chi wetlands ichu so that amacha yu anyako soko isengenje wetland nere gosokia amache ngora during riria embura yara sirire nonye within a month or two. Yamona sayo wasikwanya reko zatebyo mumanyi obwato manyi obwanga samanga narengeta mache kurwaiga asorongorwe Gusii Kisii county Nyamira county arurogo sabase bali bakurigiye birogo ao kwena kibone ya agenda ya mache abantu banyare gwikira machara marabu na machara ikembaga sinyomba chiabo konyarere kororekana asa chinsemo ao kurwa sensemento betuko bwateria gokorekana asomoro beli soria ito. Biamono ndemo Steven kurwa asensemo ya Camel Park na soko tumanyana na asensemo ya mache water conservation and preservation ekono wa kwana mubabatene kurwa seke beke mekibano kego bwato ka mache na se county ya Kisii umonchumo ligiribono inyorani gotoka ndeto kusanga sumuruberio bwe history tasemambia ya bono ekero wantatu komera naende numulike ito Frida Kerubo kurwa se ensemo ya Nyakoe eya masemo kurwa se wodi ya Nyakoe asa kumanyibuna niga abono agre tayari gosangana menye kurwa sensemeyo eri batumanya negora magendra bere kago ikiranirwa maiga yemyaka 5 gochikubutuka kuruba so eta sensemo yobochori igobono masemo tinga tumanyina abamenyi ube wodi ya Nyakoe nkibagote bana sensemo yemyaka 5 amagendra kya bere kago ikiranirwa mbaisa negetena magendro mbaisa negetena ya bere kago korwa na sensemeyo igobono amenyi abagote abuna mange tare korwa abandi bagote abanda amanga kodru igobono ngatiengo tumbera numulike ito Frida Kerubo kurwa se wodi ya Nyakoe ya maseyemo atumana lyagendrete kurwa senseme Frida onye kongiwetanda ke tumanyango amenyi kurwa se wodi ya Nyakoe na kibakubura anekera turoja sobo chorio bonene bole bose Frida. Biamano sana Vincent Onyancha ni gongo kobwata maseyemo kurugaiga ase ekenyorogia Nyanguru wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu chache South County ya Kisii asengo chikomera na nabamenyi be wodi ya Nyakoe tunyare ko batogo sanga siasa chumwako yega chinga kitu atigaire amatuko 11 tosoe ase obochori obonene ase togo chikoene kigo togo chigosanga ebirengere nabamenyi bensemeyo ase bago chigotateina ki obokoreri bwanyere ko bokoba ase emyaka 5 yanyere ko bakegweta boigo nigo bago chikototebi amaganyo banyere ko bakobeka chinga kitorigetio bochorio bonene bali barachikonyara ko bagoso ase ebirogo nara ibarachikonyara ko bakogania gokorerwa kolinde tiyo turasanga na abana inchi gose abamenyi bensemeyo erinde banyara ko bagotoerera nara ibaganitie gokorerwa ase obochori bole bose tigangwane maseyemo nabagaka kuruchinseme chiga banyara ko bagototebia ngaki obokoreri bwanyere ko boko bakurugaiga ase ebunge toire sango naki elietali yao aigaga ngaitole naki obokoreri bwanyere ko bokoba asamali tana ngoro kutoma ase atinda nyangarese akorwa se wodi ya Nyakoe aiga se wodi ya Nyakoe twabere togochora ba MCA bange twanyakora moyendo lakini ese round ye twachora to MCA okorukuchoni amisi igo twarorera mogendera mange chipara twabekeiro morom estima twanyora tutakaniti no ne siringi igo nabo toroje ngasaba MCA twarachorero yo bwe round ye na tokorera bya na ndento bwato moyo bokumuirani asense moye ye bunge rolinde asense moye bunge
asobo maene na wanda tebes national government buna ebigori bikaba santora nyora bokonyo bonene no mubungo orengororo tatokonye timona singinjo ekera chigasi ari kuri kuna bono abasaye mbara igatasometa abange chigasi cha national buna obosigari obwami ekera bokori kwantori komanya nigo tokonyora abantu bakorire kwirende nande ntokonyora ibagerio igo bono tware gotebanga omubungo orasoe boniga anyako bagoturigereria abasaye banyakwe ward mono koruga igasense amekenyore kia Nyanguru tonyora na intwe okwegererwa gochia ase national government Buyake gima omwanchi omorigeria einegatiye birengero byo musaye koruga iga ase ensemo ya Nyakoe tigatumira neno mugaka oyo monere anyara ko bakagototebia ebirengero byae karibu sana mbia mono muralia Freda asa malieta Samuel Ondari Otieno koruga Nyanguru Nyakoe ward aso murali na bona ngoko chori ntebe nguna magendero twakore ruse nguna gocha na botokaniti abarali bali abarayi bakogenda ali bunge bachi batokorera saudi abarayi bani bali bagotobori oburayi koruga bagikali batweba bansa kotete byama byabo totegeta abarayi bakoruga omurayi acharore nga yarwa na ende kyagokorera abantu inerelenge yeito na ende tigatokora oburali obochori obuya bwa amani totiga mangana atokona burukana tuensina abantu abame saudi baada ya tarehe 8 tarehe 9 na ende obogima mboro ukibosyo igongo akangambuya mono nase bunge yetu nkagirite no murali ito omweshimiwa ito Richard Monyonka osukire guchekera ukigoro mona babunge bari gaga nkagirite babwati chimbaratero bali bakobori bonsi pi babwati chimbaratero bakore ibintu biriyo no monka ogende moino ga skuru tobekeire none gakogenda ngna chire obo senator kagirite utigire gasi teli tengoriri atigire na abandi bagako batuinyorekera bachire bungaria batuinyora mbagotebera kunyore byama byoka tigabanyora wananchi bali babatigirite nsaiga mbya mono muralia buyake gima omwanchi omorigeria einegatiye birengerero togendete gusanga koruga iga ase eward ya Nyakoe ase banyare ko babakoerera naki amagendero anyare ko bakagokorekana ase emiaka 5 yaitire nabo igo ningi baganetie ase abarayi bagochigochora ase obochori buri bosio ningi baganetie bachigokorera kole nditi atogendere gusanga ase bagendete korwa ebirengerero byabo karibu sana mbya mono muralia nchenkoro ko Vincent Sombaye Nyakono oli na inde olenge project ye chisabuni go empower vijana nte ase insai ganse pitora ase mheshimiwa Misi Senjama Ndralia Kodre na nchenko boli na alenge na sagwisheti ugotiga sengincho yayo kero tokogenda abo women rep kero koligeli Recho Tundo she's very articulate koligeli ara mangana vijana abete kisi governance watch tokamarabna kolebinto toko so ase ba senator ntu amachiko twale problem na Banyanguru nkeigo ase yokabero mubungo ito igo ntuli nere biega so ba senator igo torase Omingo Magara aso bunge ego to bunanche personally gonda se Anthony Kibagendi sengenchekero kolgelero bate ticket ya ODM aiganyansa monoto gwa kachikura ge ODM na inde chikura cha ODM to chianda retine chinyinge chire na bachiko to murai na inde no Kibage no musawo moke no muntu kolgelero bintu biya no muntu ora currency TV muri for 3 hours akwambe bintu biya is a very articulate man no muntu what exposure igoro na kabire ngukantura abantu betenga to choro muntu kero kendo kamete sakamete aicha sali bintu igo talinka golire lakini no kolgelero ibintu bina bitakere ko kero kolgelero ya asoba governor simbara tia kama chikotwara hooligan simire igorake na kabwate we friend personally chegonda se Masoni Oyongo pole na asire tie vijana igoro bitatu bonchali mate igo accident yarenge presidential bunanche omuntu korunyansa omuntu mino kabolirie gento kobwa mono buno rairo bolirie miake mingi mangana devolutionary okolete na endo abera se serikali miake mingi igonda atake gotebanga mugala muwe na kiake umpe otemire sa temire na ende no mugako mogotu tigakonywe gentekyo akwirerani Buyake gima omwanchi omorigeria ebine birengerero byabamenyi koruga iga ase eward ya Nyakoe ase togendete gusanga na kisiasa chi county ya Kisii na boigo ase serikali enene chinga kitu atigaire amatuko 10 limoto so ase obochori boneti ganda umerana na bagaka bande na baro banyare ko babakorwa ebirengerero byabo karibu sana nje lieta ngoro kuchali simirina igonde se ward ya Nyakoe ward Nyanguru location
ekaro torigereretie se gwoti eye tunatwara rigereri gamagendero naro nonye miaka ya yende ya sare kesenjo ya corona nini bintu bunebyo bono so mugambi twachora bono gorukuchoni amisi na potogenda tegotegerera abande mbaro oro bagenda tekokwana lakini amonta ajikwerese genta gocha gotokorera bono twanyora na atari ko ntoriro jikentara ache gokora kuriko kerio yoro akorire nande toroche na ororairane egera ache gotomenta sande karo tokorigereri igoro yobochumbe obochumbe oyo rengororo tokorera maya secondary moina otobekere ngiya kabisa na rora akorira maya na donye ndiare ngotangu na roirana lakini bono twarorira bande mbaro buna bono torocho musubati naro korokwa Cynthia engineer Cynthia baro babo yonde lakini bono karo tokorigeria asaba subati na rebweka asaba libonsi abasaja bayimukire osembarenga nabo toroche na ndese ngenjare gijana paka tubase gocha komobeke sekero ekio mogambi onyonka atigire arabu tole gusena konye bichana nkorera bire sana mbibu atigasi igona era torigete na nero toja korabe kasagu na sande buna bono Mr. Yongo nabo to tanya gotajama lakini paka nto molengereti igona wekaro tokorigereria ese muna bono ese county ya Kisii egento gekari gotogechia mono na mangana achisegi chirororo tokonyora ekera chigabana chikogenda gusene mikutano mara twakonyora na chigabana boronge chikoga na chisegi hakuna otokora na murobiri tori mumbali mbobwati birangara biya byo gukora lakini oli orabo motoere runa endo gukiko gobwati birangara gukora abantu nabo to bapimete amatuka 11 ngo gikotora toro muraikurwo oyomo igoto akini tali oli ogopanga chisegi igakara tora mangana igoraria nchendo je na amo muroyo igabuna alenko chigwa igoro oyo UDA koroko Mr. William Ruto incheno onde pi na ndo jana bano obale senjo no monto moke obwate birangara lie biya na chiko kwana buya no mole mwari yeke ma timeti tiganda sanga na basubati nkaya basubati bale na barobanyare ko babakorwa ebirengereryo byabo ase twanyare ko batokonyora abagaka banyare ko bagokwana ebirengereryo byabo nabo igotigatonyore abasubati ase barachi gotote barabuna abasubati nabo bakorwa bo kumanyomba banyare ko bakorora amagenderera ase chinsemechi asa Marieta nkoroko Isabella bochabere mirina korwese korunyako award asobo MCA kene buna tokoendete gotebanga nekene mbaro bakoborie mbuya mono nto baitabete naende nko promise bare ngango chabare gokora emirimo lakini bono yorororo tigatora momenta tano tena egera kore project echiabugate egere na eto musuki na entoro ngowere to gochakoa ase ensemo ya ensemo ya ba MP omo imonyonka okore merememia toera ni ngambia mono bona kere wasukire gochikoboria baseneta naro no tori bona itwarigere iringa omugaka nakaroka rekoro kupiusi abuki nkoboriare na nabate birengerie biya bona kerara aja astora to asobo seneta asobo seno mo seneta orengororo nige bise taro tajitia tutenga ningi na rentoro chinga ningi atokoreire senge chidaraja ntobwati chipara no chibeso ori kuchigachanga ochisokie stikwanda gochi ntu nchiche tima igato chirore sekenyoro iranya bone kere to koenda gochase oborai obonene mumurana aro kare kuruku William Samoei Ruto honorable doctor ekene igora akwane tamangana maya naenda okwana no boremu ekoro kinga no murayu oisaine orai obogambi agambe anaenda agambere bonsi naenda equality na abwate aina na abwate mbiya mono unayo musubati asensemo yabasubati asobo women representative asa women rep recho tundo no musubati omoremu nane ntomuganyete nane nkomwatore chikura mbia mano sana omwancho muriere einegati yebirengereryo korwa ase omusubati onyare ko bagakorera narai aganetie ase obochori bole bose kore ndite toromerana no musayo yo monere akwanere asensemo yabasaye naboigo asensemo yabarundi boda asamareta ngorgu Stephen Yobeki ogero njiro mwana mo mundu we pikipiki inde na kinde ganinde katikati yobogaka obwana oboke katikati ona njengorera abasaye ba minto chipikipiki ndo bwate chipikipiki ne chieroni
hakuna ajo mnyoke taoni gari tu momonto ande bosota megochaka ero ni je kubwati abasai ni kise muna bona magana rabeta ari tisi ari taoni abasai ntu atumeke tibobe bali tu aringe mustari wa mbere nga tikatora akoro mukutano tusonyosarie lakini abange bakarti mbaumiete one gendo ngorera abasai tikatobe inga kiejukura kegoika toboke mambia na dogo jirunji bigipigi tu ake kuransa 12 ya mambi oirene baro kore biasara biao isa 11 amargo ochasbwa kire kureke tuo orienu muragi gwachorwa tomargo jare mangane county garia umugavana orengo na korete gasi patibono aikasi nere mbintu bike mbira tigerete maiga una boro nyagitari na temetake bucha buri bware ngombu asire toro takibo muna mache na rueta mache rere to kurugora ya kande gatije abantu bakangusa chiblanchi gaichora macha gacheta onya ka make ikamara goikarinde iga ikabanga macha chakiri waka nwe town na bogo kwa machi gure na yabo sara bado mutienyi kwanyere biri ya chire igoro bono ngorera basai kerio turaro se gure county gari no murate gochoro bwana gure county gari oyebuna si muna ibatu tono kurunga simba arafu maseneta uyore momaima uine arore umonto ita omana gocha mangana ocha wana go chance kabisa ocha mwemupi mungwana naro mosini gokina bono uyo korwandru makaya maubi nere mbona so ekichana tikato mwaso ye kabakati gabo nere no mwempio seita aina rona bwataso Obiyake gima omwanche morigerera korugega ase ewadi ya Nyakoe nigo nanyere ko ningo sanga nabamenyi bensemeyo ase banyere ko bakorwa ebirengerere byabo ase banyere ko bakorera amaganio baganete kokorerwa nabo igo chinga kiechiga toligereti obochori obonene banyere ko bakorwa obosemya gochia ase abasae nabo igo abana boda boda koeneki omorembe chinga kitwatigeiri amatuko amaketo soe ase obochori obonene korende omwanche morigerera buna botambe tokobatebia enekia omorembe chinga kichonsi anene mono chinga kitwanyari kwa batokorigereria obochori bonene nabo igo monyari kwa mogochora abarai abaronge korwa ase ewodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu chache South County ya Kisii erietariane Frida Kerubo ngokoiraneria asore Vincent Onyancha Frida Kerubo korwa ase moya Nyakoe sogusangana into mase mambia bono kerotogendeta sumuru beli siritu moncho morigereria igana otoko komanyana liagende tokolekana ase chinse mochionsi bono Tuira nebo igongo ika katikati y'umuchio bosonga nsemo ya milimani ejo gutonga ya Kristamarian nsemo ya Mwembe osanga na Mashauri nigo bono omonto morientenyi agotebekana bunaniga asiekire ebare eye masense meyo eibono yerera amenyekuru asemo yukwe murungania asoko gechigwa nege koreke ngabune kitengo tugereri na kia amenyekuru asensemo ya milimani yegotoka me county ya Kisii nsemo ya Mwembe abate birase ogosie kwa kwebare mo abo asomonto mobono rientenye agatebekana buna no gokoni gotiche bare masense gento bate beruna mbali go chiwanchirana ayoko gendera asense meyo milimani meyo mochobo songo na araya toligereri hii barabara haitaguzwa ile kitu tunafanya tutaishongeza kidogo. Mtu anakuja hapa kunyang'anya wananchi barabara ambao wanapitia kwa miaka yote, anasema kwamba ni kwake. Hiyo haistahili. Hiyo tumekataa. Litangani kabisa mbu yamona abantu baminto esa ulimu aletiro obotoera rugoro yenjire yale kugitwa ne serikali njacha omo DDC nacha paka gaiga wakwanire nere otebire gente ketogende enje tokegambe enjire enje muna naki nambu ate miaka 61 nona etire paka nago tirega none estimamuro no etete para one kero togochia kogiterwe para kurwera mugaiga ntomanyeti oyo minto no muhama toito ngo tutagetaje tuikaranse tuigwanane onye enchereye teyo munaka gorite gaiga enchire no agiterete mate gaiga asoro bagorwa erure na intu entotageti koleta segi nduraba ntoye to butulive serikali yeito yote yabanga ekerege ntugiasinyire tigabantu tuikaranse tukigambe igaiga se pariye ko gitwa eregari kurwerani nduwo tokere guchi moinoga twabokire bono mambia tokonyora abantu baikire kubunge para togotumia abantu bamenyete guchimoinoga abange mono bande bagure tamaremo buna twagachete gano na bande baiboire baikire miaka 40 ibo bachete bakanyore pare kero bono omo DCC yo koru order singa epare yesiekwe tararu alternative route yaba nainchi babwende gutumeka asiekera abantu abana mbale mabako enda chisukuru abantu bamenyete mane chigari abantu bagore tamare mugochia no na macha banainchi bagotumia bayatire utate kugira pera epare usijaribu
don't dare. Tumesimama hapa imara kama viongozi kuhakikisha kwamba hakuna barabara inakuwa grant isichukuliwe. Ege ndo nataka tabia serikali meki amangana yemegondo osongo gaigabira amangana makonsana ntubwate land grabbers yabare so notorious tutake tutokonyo bakanya go change chimapo gadi asaland there is so much corruption asaland sikaka yabo songo emekora nerororo ekogenda yaikwana na nabantu abachirandi glapas bono iga noroche bono bachenjirie mapwe bono ikuindicating aki oyabwate bakepara te konyarekana epare bono tete suku iko chima paka ku chimari epare yebengale abantu mabwate chiplots mega bagachi abanafunzi bamete ku chimaiga chigari kweta chire ku chimaiga ayebono sie kaya abantu ike tutoko tabia serikali neka opo kora mbolega iga asama na yemi kwa songo Minister of Wanchumulika bono ine bare mwasema ya milimani imeye kaunti ya Kisianga na Kristamarian bono abwase lientenye mori gotebeka na bunani gali getiko sieke bare yemo eko enda asense mejo asogoto ya bunai bare ini getete kwaye ine ngana boigo ya ngusirili berera mono asense me ya milimani imeye kaunti ya Kisi gotigana nayo tumulikana mangana ngetena siasa eli motena gukumanyina kiebinto bigendreto ikansana nsemu ya South Mogiranga nyombe ya mayaba taboli kurwa sense mejo niko batebera wacho kubwatse Dennis Makorio manyakante buna songo asobo chorio bonebole bosio songo niga kulikie kiroko mono kyo obo bunge asense bunge jo abona batebera mbale tayari nyore nyombe ya bataba wali ngati yechinyomba ya South Mogirango chibono chibwate chikura chinyinge ase ense meyango tigato iguna ali asara nyarangio ntita baraza agotumanye korwa ase ense meyo abeire omurengo bwe serikali na turati konyora magendero ase South Mogirango yaito ekorere abatabori aba nabagirango nabakenya neye abakabiero myamore gotokorera igari twarerire bororo tokorera ria sungusu ngabatabori motache mataga motache ngaki totache mataga twasi egekogera ekebwegi achire siko ekebwe karogi ikire siko ogekorete birecha kwa bantu ba minto bono tigatoka seri onde bwasi okorama umwana oito okorama siasi matiangi aragererigwe onde bwasi okorama matiangi asaberwa kongu onde bwasi ogoteba ngakwe okomusabera makweri nere boy garagererigwe bantu ba minto bono togosaba iga ase serikali ya bono abantu bali bareime baigwa masikani onsipi nakobwa mono chikure chito chiwaka mambia ni tariki kianda to chama buna libo elimo to wekeke ganje kamo twasi to etio mwana itokorokunga Dennis Makori songo enche nale ko irali bageliga wakera abantu ba minto babo tabori buya mono sana buya mono asenga nche resolution mwa itiri tukali rero muna botabori 11p korurogoro paka maate chinyomba chionsi mechiabo tabori mwensi pi mwaitirie kwa support inchemuna Dennis Makori Sonko mbo mojumbo ino omwaka oyego 2022 wochibosio tegonta ketemba hakikishere inchemba masikani ande ninchenge CS Matiang'i masikani nabarayi bonsi pi gavana gochagochorwo president nabantu bonsi ko banda masikani egi akabere gonta ketegota yabankoreta ndo mugiranga amo mokorere emirimo ntarikorigereria mangana yobo kenyomba asobo gambi bwane nje gontegete gosiri obo kenyomba korera abagiranga bonsi emirimo ntarikorigereria ngaibarwa sayamake buyamono inumuna bataboli nimanyete ni inumu ayete tinyankiya inumuna bataboli ni inumu ayete tio mingo akaro chinga kichi ayete inumuna bataboli ni inumu ayete timanisoni ne chinga kichi anabono cheikire 2022 abatabori ochakari tukoli rero muna mwamekire resolution jena amanyire nabero mujumbe obogiranga ekenene abantu baito bakorera bogiranga amali abogirango ya CDF munako ba distributed dariko ba distributed buya gako genda sanda enda mange sanda enda amake na endo oboibyo bonge bore bogiranga no bonyomba binte bikokoru bokenyomba no bolikwa bante bakoliko bokenyomba
nakikiagarira abagirango bakiramo batebire geto bwatesi Dennis Makori Sonko elinda atokonye oborai bwane nchemuna Dennis Makori Sonko ebintu mbire bikeganta getagokorera abagirango egente getangani ninda getakwagacha chi computer center ibere eye motobeke borabua ende tobeke chachi tobeke chi computer liwe ya moborabu chi computer liwe ya mochachi elinda bana baito basoma mangana a computer naende bakore online jobs. Baada ya miaka 5 etoka na alikira abana liwe yamo bagokora online jobs. Egento giakabere no kwagacha chisukuru. Borabu especially tota etakwagacha chisukuru bere eyemo yabaiseke ende yabamura. Tochimekishibe Center of Excellence. Kozi abantu baito baborabu nabo bakorera naende nekene. Maate tobati chisukuru chingi yamo nake kubwa borabua. Roni ntaetenga Center of Excellence ibere edine chikonya abantu baito. Asa mangana ye chipara senge njitole borabua twatebe pare yemo ego chaka koru etaga ende ekona nyamaiya etende geteni pare akabere chaka koru ekona abu etire mogenda ende nyamondo chikobwatana neri ya geteni pare ende ya gatatu chaka koru nyangweta egende nyasasa etire gocha karungu egende ibencho ebwata gochibo machoka pare ende ya kane ebwate korwa mochengo ayora ebuli ende moticho maro suguta ebwate nyamaiya temuno mujumbo obugirango egongo cha gosukumia serikali ye county na national government twakikishe emyaka ebere etarahera factory yeito yemesi ya erire elinde konya abantu baita mangana yemesi emesi yachandegeta abantu baito mono emesi yomere mugondo tokonya abantu baito naende ntwatebaiga abantu bagocha koliku ase factory yemesi abange baba bagirango elinde tokonya abantu baito amangana yobu Muchumulikire bono nyoni gogende totengera DZTV bwansubu mugusiye karatonya kusanga mona inyira na manga gende tokolekana ayibono ase biro bitere bitambe tobe togosanga ngandre go kumanyara ya elitonyara go kumulikira chinse mu imene isiko yorongorwa gusin karona balike baito bagende tokoyaligereria subu agale na subu imegotera DZTV nyiro tobwatu gotera semeli mtandao nsemu ya Facebook on DZTV News Digital na bigo bono ensemeli ya YouTube na bogo tunyarabuna DZTV News elonyara konyora ayamona enda mange ekrazanto kumanya asenchire abene chinse chigabona ngachiya bono mambitata ko ndo mutumo komo nchumuligere bono maga yoko nda so mutumo komo kakinkina ninchukera na no moyo mobwa batenene anene aso goncherera kweli leo se weather aigase county ya Kisii oyiwana kutumanya mange ikoryo goncherera kweli chinse monchire chiko chikonyole mbure ike chinse monchire chiabure chikonyole mbranche stanyole mbranse mokyechi ande bono ingichi ndagara chiwento kusime kwangane chinga kechi asoro gongorwa gusi ina kyange chiwiki ibere sato gochimotwe omotionyo yenkige kagere gocha ndie mbure kagere gocha gotwa ni mate bono no mumanyi na ande babere bagotwa chimachini chiri chiyo kolenga na komanya buna ndie mbure kagere gotugusi ngakiki tokagerwa chigotwara umurakera igobono umotene kurwa sense mejo asa serikali ya county ya Kisii Dr. Henry Sese ni gobono ari mi studio sebiro telebitambe tokonyora mache ngire na tore bono maiga